Dem Benjamin Netanyahu seg Ausun am Bezug op eng Bausiedlung am Westjordanland stosse beim Lützebauer Außenminister Jean Asselborn op scharf Kritiken. Den israelsche Ministerpräsident huet nämlich absolut net wëlles, den Urspruch vu segem Land op Deler am Westjordanland zurückzuzeien. A senge nahe sind Aussoe vum Netanyahu eng politisch Zoumudung an den Non-Respekt vun der internationale Rechter, an et geif Zeit gin, dats auch die EU sege lo ammecht. Et wird net de israelisch Bevölkerung nach Juden déi Schuld droen, et wird d' Regierung vum Herr Benjamin Netanyahu, a wann den israelische Staat so weiter möchte, könnte zu einer Katastrophe. Je pense que c'est politiquement inacceptable. Ce que le Premier ministre israélien, s'il l'a dit, ce que j'ai pu lire ce matin dans les nouvelles, que la colonisation va continuer, qu'elle va même être développée et que Israël est là pour l'éternité. Si telle est vraiment la position de ce gouvernement israélien, ce sera très difficile, surtout à un moment où Michel est sur place, d'être capable, en tant qu'Union européenne aussi, en tant que quelqu'un qui s'investit dans le processus de paix, de croire vraiment que ce gouvernement israélien veut vraiment reprendre les négociations. Am Kader vu senger Rundrees durch d'Hauptstiet no senger Ernennung zum EU-Ratspräsident am November 2009 ass den Hermann van Rompuy auch zu Besuch op Lützeburg kom, wohien zu enger Entrevue am Lützebauer Premier Jean-Claude Juncker zu Summe kommers. Hiesichtlech dem informelle Conseil Européen den 11. Februar 2010 zu Brüssel huete van Rompuy 4 gros Sujeten zur Diskussion bruecht: de Schluss vun der Wirtschafts- a Finanzkrise, de Wirtschaftswurstem a seng strukturell Reform, de Klimawandel an Situationun op Haiti. De Premier Jean-Claude Juncker fir sein Deel huet dem Hermann van Rompuy d'Bereetschaft vum Lützebauer Regierung versichert. Aus den Trümmer vom angestürzten Wohnhaus zu Leck an der Belsch Rettungsequipe mittlerweile 9 Todescher geborgen. Ob manst 21 Menschen sie beim Unglück als Suite von einer Gasexplosion blessiert gehen, so der belgischen Innenminister. Sie ist nur weiteren Opfer hat, der Polizei nur kurzzeitig müssen ausgesagt gehen, weil die Gefahr besteht, dass weitere Gebäude können abstürzen. Unter den Trümmer vom Haus gehen aber noch bis zu 1000 Menschen erwacht. Apple huet am Mittwoch bei einer riesiger Show zu San Francisco sein neue Luxus-Notebook, den iPad, präsentiert und zwingt Konsumateuren, Medienhäuser und Programmierer umzudenken. Laut dem Hersteller leiht den neuen iPad gut an der Hand, der Bildschirm ist stachelscharf, Filme und Spieler laufen ohne Probleme an Dokumente und Präsentationen, lassen sich ohne physische Tastatur aufhärten und nur noch ganz einfach rundherum reichen. Den Apple-Chef Steve Jobs kündigt sein neues Meisterwerk als Mischung zwischen iPhone und einem MacBook Pro an.